Halo Sobat Rafa Craft, kali ini kita akan membuat konektor masker mutiara. Ini mutiaranya ukuran 6 mili ya. Bahan yang kita butuhkan, ini ada kokot udang, kemudian ada senar. Ini saya menggunakan senar biasa yang sudah saya ikat di salah satu ujung kokot udangnya. Kita menggunakan juga gunting untuk membantu di akhir. Kali ini saya menggunakan dua warna, gold dan green. Langsung saja saya tunjukkan cara membuatnya. Ini kita ada dua bagian kanan dan kiri. Seperti ini. Kita masukkan di bagian sini warna gold, satunya green. Kemudian bagian tengahnya, karena yang sebelah sini green, kita tengahnya pakai green. Sambil ditarik seperti ini. Kemudian di sebelah sini, sebelah kanan, kita menggunakan warna green. Kemudian sebelah kirinya gold dan tengahnya warna gold. Jadi polanya seperti ini. Ini sudah kebentuk warna greennya 3. Ini kita lanjutkan. Ini sudah goldnya ada 2, berarti kita tambahi warna gold sebelah kanan. Kemudian warna greennya sebelah kiri. Tengahnya kita memakai warna green. Ya, seperti ini. Kita lanjutkan. Kalau ini kan sudah gold, green, gold, green, berarti ini selanjutnya adalah green, kemudian gold dan tengahnya green untuk bagian kanan. Bagian kirinya kita menggunakan warna gold, tengahnya gold. Ya, ini kita sudah sampai seperti ini gitu ya. Ini belum selesai, kita lanjutkan lagi. Ini jadi motifnya ada green, gold, seperti itu ya. Ini kita lanjutkan sedikit lagi. Jadi teman-teman, ini panjangnya sekitar 20 cm. Jadi ini ukurannya ya, ini sekitar juga 20 baris gitu ya. Kita lanjutkan sedikit lagi.
green, kemudian green, ya. Ini sudah kita 20 helai gitu ya, panjangnya kira-kira 20 cm. Kita akhiri dengan menalikan di kokot udangnya. Dua kali. Kemudian kita ganti. Jadi jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih.